Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath tin liŋ kä ruacni kɛ thok nɛy ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɣöö ca MTN Tele ca jɛ nyɔk kɛ lep rɛy wec kä Laŋkɛn kä Jɔŋley State, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛŋot kɛn kɔn wä rɛy dɛn ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Online TV. Der yɛ go̱r ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der jɛ nyuak bä ni ti kɔ̱kiɛn tin go̱r jɛn ɣöö dee thok naath dee jal liŋ kɛ gua̱thni diaal. Lat jɛ naath in kɔn ti nhɔk ɣöö dee kɛn liŋ kɛ thok Nuɛri kiɛ kɛ thok nɛy ti naath gua̱a̱th in da̱a̱n ɛn ci lɛr cikɛ ben rɛy jɔam kɛ jɛ. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn cia nɛn ɔ kiɛ jɛn ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö ca MTN ca Tele dɛ ca jɛ nyɔk lep rɛy wec kä Jɔŋley, kä Laŋkɛn, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ ruac ɛmɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ lɛr mi gɔaa kɛ kui̱ nɛn in kɔn tin dee yua̱t cieŋ kɛ nath kɔn dee yua̱t raar. Kɛ nath kɔn dee social media dee jɛ use kiɛ dee kɛn social media dee kɛ ruacni dee kɛn ka liŋ thi̱n, jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö kɛ cäŋ kä 8 kä pay 11 ruɔ̱n 2023, ca Tele mi te rɛy wec kä Laŋkɛn ca jɛ nyɔk kɛ lep ɛn Tele mɔ ɛ Tele MTN. MTN ɛ jɛn network ɛn da̱a̱n liŋ naath ro̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö MTN cɛ jiäk kɛ cäŋ 23, jiäk kɛ cäŋ 23 kä pay 10 kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Ca lat ɣöö jɛn cɛ jiäk cɛ tekɛ mi ci jiäk thi̱n. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö ca jɛ nyɔk kɛ lep rɛy wec kä Nyirol County kä Jɔŋley. Ca lat ɣöö ci lɔc naath cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ca MTN nyɔk kɛ lep rɛy wec ɛn wi̱ni tëëkɛ mi gɔaa, kɛ ɣöö dee Tele dee jɛ nyɔk kɛ lep rɛy wec ɛn wi̱ni kiɛ wi̱i̱ tin kɔn ti naath tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn Tele kiɛ network ɛ jɛn ɛ da̱a̱n liŋ naath ro̱diɛn kɛ jɛ rɛy jɔam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ɛn thop kɛ lɛri kɛ jɛ kiɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ɛn liŋ kɛ ŋuani kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Mi cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi liŋ naath ro̱diɛn kɛ jɛ la tëëkɛ rik ti ŋuan ti tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mi go̱r kɛ jɛn ɣöö ɛn wec derɛ tekɛ Tele kiɛ derɛ tekɛ network mi dee wec ɛn mɔ, derɛ social media ce̱tkɛ Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp, Telegram, Instagram, Twitter, ɛ wee wee, kɛ ɣöö ɛ kɛn ti liŋ naath ro̱diɛn kɛ kɛ, dee naath diaal dee kɛ yi̱k tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn kɛ ji̱ kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn kuäärɛ ci wä wi̱i̱ kɔam kiɛ ɛn ram mi ruëëcɔ. Dɛr jɛ yi̱k a go̱o̱r ɛn ɣöö mɛn di̱t ni jɛn lo̱ŋ kɛ nhiam ɛ network, kɛ ɣöö network di̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö network ɛ nyɛn kun a rɔ lɛ liŋ kä jɛ. Mi jakä yio̱w kiɛ mi go̱o̱r jɛ tëë mi dee la̱r raan mɛn duël gɔ̱rkä bä yuɔ̱th kɛn network. Mi thilɛ network thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee naath ro̱diɛn liŋ kä jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ gua̱a̱n ɣöö dee network dee jakä mi nhiam rɛy wec kɛɛliw, kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ba ruaacni bakä liŋ kɛ jɛ rɛy jɔam kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n bi naath ro̱diɛn ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë di. Nɛmɛ ɛ lɛr mi gɔaa rɛy wec ɛn wi̱ni kä Jɔŋley ɛn ɣöö ca network MTN ca jɛ nyɔk kɛ lep nikɛ gua̱a̱th ëëdan ca jɛ gɛk kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö ɛn lɛr tɔr ci ben ɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn ɣöö ca MTN ca jɛ lep ɛn wi̱ni kiɛ network dɛ ca jɛ nyɔk kɛ lep rɛy wec kä Laŋkɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kä naath diaal ɛn kɔn go̱o̱r jɛ ɣöö dee ruac kɛ ciɛ manikiɛn kiɛ dee ciɛ manikiɛn dee kɛn kɛ yɔ̱t kɛ kiɛ dee kɛn kɛ jek bä kä social media. Kɛ ɣöö dee diaal jɛ kä online kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ YouTube ti kɔn thi̱nɛ kiɛ Facebook kiɛ WhatsApp kiɛ TikTok kɛn social media ti tɔ̱ kɛn diaal liɛŋ a lɛr liɛŋ kä thi̱n. A kɛn ɛ jɛn kulɛ gɔaa kä ɣöö dee lɔc naath a tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ca tekɛ network mi ca nööŋ dee lɔc naath tɛth kɛ jɛ. Kä network dee jakä jam mi nhiam ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee jɛ gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee raar tëëkɛ jɛ rɛy wec ɛ cɛ bi lɛ jiääk. Dee jɛ go̱r ɣöö dee naath diaal in kɔn tin tekɛ lua̱ŋ ce̱tkɛ kua̱r dee kɛn network dee kɛn ɛ jaat ti wanɛ rɛy wi̱i̱n diaal in kɔn ti Nuɛɛr tekɛ thi̱n kiɛ rɛy wi̱i̱n diaal in kɔn ti nɛy diaal tekɛ thi̱n. Kiɛ rɛy wec South Sudan kɛɛliw. Network kɛnɛ ka̱rapɛ kɛnɛ kɔn bumni kɛnɛ lo̱ŋ tin go̱r ɣöö dee la lɛt. Mi ci lɔcdu tɛɛth kɛ kui̱ lär nɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuakni kɔ̱kiɛn kä bi la̱tni kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ca network MTN ca jɛ lep rɛy wec kä Nyirol County, kiɛ kä Laŋkɛn, kä Jɔŋley State. A jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuakni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn ɣöö gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn tin go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Gɔaa yɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ca network ɛmɔ ca jɛ lep kɛ ɣöö bi naath ro̱diɛn liŋ rɛy wec kä Nyirol County. Kɛ ɣöö jɛn ca lat ɣöö jɛn cɛ jiääk ni kɛ kɔr ni̱ni ti cop kɛ 16 ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö jɛn jiääk kɛ cäŋ kä 21 wä kɛ 23, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan, nɔmɔ ca lat inɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Go̱rɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn kä nhɔk ɔ ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö bi lɛr bɛ kula liŋ i̱ gɔaa. Bia tekɛ mal ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n.